Rahasia Allah Subhanahu wa taala bukanlah Allah Subhanahu wa taala. Tidak benar jika dikatakan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi batin kepada insan batin, atau Allah Subhanahu wa taala adalah nyawa kepada manusia rohani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum bercantum dengan jasad, semua keturunan Adam yang masih dalam keadaan rohani yang suci murni, yang menyaksikan keesaan Tuhan, telah dihadapkan oleh Tuhan dengan ikrar ubudiyah kehambaan. Sekalian mereka menyaksikan dan memperakui ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Rohani menyaksikan yang demikian karena mereka bermakrifat tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala dan ketuhanannya. Rohani yang telah bermakrifat tentang Allah Subhanahu wa taala, itulah diri manusia yang sebenarnya. Sementara jasad adalah alat baginya membuktikan kehambaannya kepada Tuhan. Oleh yang demikian, mereka tidak ada alasan kelak untuk mengatakan bahwa mereka tidak diberi pengetahuan tentang Tuhan. Mereka juga tidak boleh memberi alasan menurut hukum lahiriah yang berhubung dengan pertalian jasad dengan mengatakan mereka menjadi musyrik karena ibu bapa mereka musyrik. Sebelum ada kaitan dengan jasad menurut nasab keturunan, manusia yang sebenar rohani sudah mendapat keterangan yang jelas tentang Tuhan. Tuhan kurniakan jasad kepada manusia rohani supaya mereka membuktikan kebenaran ikrar kehambaan yang mereka telah buat dengan Tuhan. Manusia rohani berkewajiban mencari jalan kembali ketika mereka masih mengendarai jasad, karena jasad itu nanti yang akan menjadi saksi ke atas mereka. Manusia rohani masuk ke alam jasad untuk melakukan pekerjaan yang diamanahkan oleh Tuhan. Pekerjaan itu adalah menjadi khalifah, mentadbir kehidupan berjasad menurut perintah dan peraturan Tuhan. Apabila dikeluarkan daripada alam jasad, habislah tempoh yang dibenarkan untuk bekerja. Datanglah tempoh perkiraan dan pemberian ganjaran atau hukuman. Percantuman rohani dengan jasad menyebabkan manusia mempunyai dua jenis diri. Jasad dinamakan diri zahir dan rohani dinamakan diri batin. Diri zahir menjadi sarang atau bekas kepada diri batin. Jasad yang pada mulanya berkedudukan sebagai mayat bertukar menjadi hidup dan mempunyai nilai-nilai kehidupan setelah dia bercantum dengan diri rohani. Diri rohani pula
yang pada mulanya tidak dapat mempamerkan bakat-bakat dan nilai-nilai yang ada padanya, telah boleh menjadi nyata dan mempamerkan apa yang ada dengannya. Percantuman dengan diri batin melahirkan pada diri zahir nyawanya, bakat-bakatnya, nafsunya, dan akalnya. Alam diri zahir adalah jasadnya dan alam kebendaan yang nyata. Diri zahir berkehendakan apa yang menggembirakan jasadnya daripada benda-benda dan perkara-perkara yang nyata. Diri zahir juga menggunakan akalnya pada perkara yang nyata. Nafsu dan akal diri zahir akan mengarahkan segala bakat dan kekuatannya kepada benda dan perkara yang zahir. Tidak ada keinginannya untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan melakukan kebaktian kepadanya. Tidak lahir pengetahuannya tentang Tuhan, tidak ada kasih sayangnya kepada Tuhan, tidak ada renungannya kepada kebesaran dan kebijaksanaan Tuhan. Segala-gala yang pada diri zahir adalah yang zahir juga. Tidak ada urusan kehambaan kepada Tuhan pada diri zahir. Keadaan diri zahir adalah matanya tertutup daripada melihat kepada sesuatu tentang Tuhan, telinganya tuli daripada mendengar peringatan kepada Tuhan, mulutnya terkunci daripada berbicara tentang Tuhan, dan bakat-bakat anggotanya terikat daripada melakukan kehambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diri batin atau manusia rohani berkewajiban membuka tutupan daripada mata diri zahir agar dia boleh melihat sesuatu tentang Tuhan, membuka penyumbat telinganya agar dia boleh mendengar sesuatu tentang Tuhan, membuka kunci mulutnya agar dia boleh berbicara sesuatu tentang Tuhan, membuka ikatan anggotanya agar dia boleh melakukan sesuatu karena Tuhan. Pekerjaan manusia rohani sangat berat. Manusia zahir menjadi ujian bagi manusia rohani. Kebanyakan manusia rohani tertarik kepada keelokan manusia zahir dan gairah dengan kepuasan yang dinikmati oleh manusia zahir. Manusia rohani yang sepatutnya menjadi khalifah kepada manusia zahir telah berubah menjadi alatnya. Nabi Adam alaihissalam merupakan manusia zahir yang pertama bersanding dengan manusia rohani. Tugas Nabi Adam alaihissalam adalah meramaikan manusia-manusia zahir, karena ramai manusia-manusia rohani mau menyatakan diri mereka. Nabi Adam alaihissalam diciptakan daripada anasir tanah yang asli, sebagaimana bunyi firman-Nya yang artinya, sesungguhnya Aku hendak jadikan manusia daripada tanah. Al-Quran Surat Shad ayat 71. Ciptaan pertama yang daripada tanah itu diberikan keupayaan untuk melahirkan keturunan. Keturunan Adam alaihissalam membiak melalui percantuman unsur bapa dengan unsur ibu. Kedua-dua unsur tersebut
bercantum di dalam perut ibu dalam suasana yang diuruskan oleh Tuhan yang dinamakan Rahim. Rahim ini dinisbahkan kepada nama Tuhan Ar-Rahim yang pengasih dan penyayang. Cantuman unsur ibu dengan unsur bapa setelah melalui beberapa proses akhirnya membentuk satu bentuk kewujudan yang bernama manusia jahir. Apabila manusia jahir sudah berumur di antara 120 hingga 145 hari, manusia jahir yang di dalam perut ibu itu akan dikawinkan dengan manusia rohani oleh urusan Tuhan yang bernama Ar-Rahim itu. Apabila menjangkau usia 9 bulan 10 hari, manusia yang sudah bercantum unsur jahir dengan unsur rohani dan telah dicelup di dalam kilang pencelupan Ar-Rahim, meluncur keluar dari alam kandungan ibu kepada alam dunia. Manusia masuk ke dunia setelah menerima pencelupan daripada Ar-Rahim, membawa bekal sesuatu yang sangat murni, sebagaimana dinyatakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang artinya setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah. Percantuman dengan manusia jahir terikat dengan darah, daging, dan tubuh seluruhnya, diselimuti pula oleh hijab yang tebal, yaitu dunia, menyebabkan manusia rohani lupa kepada asal usulnya dan lupa kepada ikrar yang telah dibuatnya dengan Tuhan. Pengetahuannya tentang Tuhan juga tertutup. Mereka lupa kepada jalan kembali ke tempat asal mereka. Walaupun lupa, tetapi benih fitrah masih tersembunyi di dalam buminya. Tuhan yang Maha Penyayang, Maha Pengampun, menghantarkan kitab-kitab suci dan rasul-rasul untuk menyiramkan fitrah suci itu agar dia tumbuh dan keluar dari bumi yang gelap gulita untuk menyaksikan kebenaran yang sudah ada dengannya. Sebagaimana bunyi firman-Nya yang artinya, dan sesungguhnya kami telah mengutus Musa dengan membawa ayat-ayat kami, dan kami perintahkan kepadanya, keluarkanlah kaummu dari gelap gulita kepada cahaya terang benderang, dan ingatkanlah mereka kepada hari-hari Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi setiap orang penyabar dan banyak bersyukur. Al-Quran Surat Ibrahim ayat 5. Rasul-rasul memberi peringatan kepada manusia rohani tentang hari-hari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu suasana asal mereka yang mengenal Tuhan dan mengabdikan diri kepada Tuhan, disaksikan oleh ikrar mereka sendiri. Katakanlah, inilah jalan agamaku. Aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Maha suci Allah, dan aku tiada termasuk orang-orang yang musyrik. Al-Quran Surat Yusuf ayat 108. Rasul-rasul, nabi-nabi, dan orang yang mewarisi, mereka melihat kebenaran dengan basirah, yaitu mata rohani mereka.
Basirah menyaksikan yang benar, sebagaimana yang telah disaksikan oleh rohani sebelum disatukan dengan jasad. Basirah dapat menembusi benteng jasad dan dunia untuk melihat kepada jalan yang terbentang luas menuju Tuhan. Semua ilmu dalam dunia ini tidak berupaya mendatangkan basirah. Ilmu membuat kapal angkasa, ilmu membuat komputer, ilmu membina bangunan yang tinggi-tinggi, ilmu kedokteran dan lain-lain. Ilmu dalam dunia tidak berupaya menghasilkan basirah, tidak mampu melihat kepada hakikat ketuhanan. Seseorang memerlukan ilmu yang datangnya dari alam gaib yang tersembunyi, ilmu yang lahir daripada kesadaran terhadap Tuhan. Sebagaimana bunyi firman-Nya, Dia turunkan roh dari urusannya kepada siapa yang Dia kehendaki daripada hamba-hambanya untuk memberi peringatan tentang hari pertemuan. Al-Quran Surat Al-Mu'min ayat 15. Dan lagi Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman yang artinya, dan demikianlah kami wahyukan kepadamu wahyu Al-Quran dengan perintah kami. Sebelumnya kamu tidaklah mengetahui apakah Alkitab Al-Quran, dan tidak pula mengetahui apakah iman itu. Tetapi kami menjadikan Al-Quran itu cahaya yang kami tunjuki dengan Dia siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Al-Quran Surat As-Surah ayat 52. Dan juga Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman yang artinya, maka mereka dapati seorang hamba di antara hamba-hamba kami yang telah kami berikan kepadanya rahmat dari sisi kami, dan telah kami ajarkan kepadanya yang langsung dari kami. Al-Quran Surat Al-Kahfi ayat 65. Orang yang mau mencari jalan pulang perlu kepada bimbingan orang yang sudah ada basirah, yaitu orang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan berupaya menyaksikan kemutlakan atau mengalami suasana hadrat ilahi. Orang yang demikian berkedudukan sebagai khalifah kerohanian, bergabung dan mendapat bimbingan khalifah kerohanian perlu bagi mencari jalan pulang. Pengembara pada jalan ini semakin berkurang, dan pembimbing pada jalan tersebut lebih berkurang. Dan pada suatu saat nanti, pemandu yang mahir sangat sukar didapati. Ketika itu, orang yang terperangkap dalam dunia dan alam jasad, mereka sendiri tidak dapat menemui jalan lagi. Manusia yang terperangkap dengan dunia putus hubungan kemanusiaannya dengan kemurnian rohaninya. Pengetahuannya tidak menghalang kepada ilmu Tuhan. Dia hanya boleh berpikir tentang kehidupan duniawi saja. Dia boleh menjadi saintis yang bijak atau pemimpin yang handal, tetapi akalnya tidak berupaya menyingkap rahasia ketuhanan yang tersembunyi di sebalik yang nyata. Nafsunya tidak menghalang kepada iradat Tuhan. Dia tidak ada selera untuk mengingati Tuhan, tidak ada rasa kasih sayang kepada Tuhan, dan tidak takut atau malu kepada Tuhan. Keinginannya semata-mata tertumpu kepada kesenangan dan keindahan duniawi.
Nafsu yang bertaraf begini menjadi istana iblis. Nyawanya pula hanyalah sedutan dan hembusan nafas serta peredaran darah yang hampa. Tidak ada kelezatan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anggota tubuhnya tidak digunakan untuk berbakti kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala daya dan upayanya ditujukan untuk memperolehi kemewahan dan menikmati kesenangan hidup di dunia semata-mata. Setiap anasir alam mengenakan tarikan kepada orang yang seperti ini. Unsur jahirnya menjadi bertambah kuat, sehingga keupayaan unsur rohaninya terkunci dan terpenjara. Orang yang seperti ini berkedudukan seperti hewan yang pandai berpikir dan pandai berkata-kata. Tidak ada bedanya taraf hewan cerdik ini dengan hewan lain yang tidak berakal. Manusia rohani yang dapat membebaskan dirinya daripada fitnah yang datang daripada manusia jahil akan dapat menghadap kepada Tuhan, berbakti kepadanya dan menjalankan perintahnya dengan menggunakan manusia jahil dan lain-lain anasir jahil. Nafsunya menghadap kepada iradat Tuhan. Lahirlah rasa kasih sayang kepada Tuhan. Keinginan untuk menghampiri Tuhan sangat kuat dalam jiwanya. Semangat untuk berbakti kepada Tuhan senantiasa berada pada tahap yang tinggi. Akalnya menghadap kepada ilmu Tuhan. Kelihatanlah kepadanya kebesaran, keagungan, dan kebijaksanaan Tuhan. Digunakannya akalnya untuk menguruskan kehidupan harian agar sesuai dengan kehendak Tuhan. Apabila nafsu dan akal sudah menjurus ke jalan Tuhan, maka semua bakat-bakat yang ada pada dirinya tidak lagi digunakan untuk berbuat sesuatu yang dimurkai Tuhan. Kebaktiannya kepada makhluk Tuhan merupakan kebaktiannya kepada Tuhan, karena dia berbuat demikian demi menjunjung perintah Tuhan. Manusia rohani yang nafsu, akal, dan anggotanya berjalan pada jalan Tuhan, nyawanya atau diri batinnya yang paling seni akan merasakan kelezatan bermunajat kepada Tuhan dan dapat mengalami suasana hadirat Tuhan. Mengalami suasana hadirat Tuhan dikatakan mengenali Tuhan melalui jalan rahasia, karena pengalaman yang demikian tidak boleh disamakan dengan apa juga bentuk pengalaman yang lain. Diri batin yang sampai kepada suasana tersebut digelarkan insan sirullah, insan rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala bukanlah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak benar jika dikatakan Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjadi batin kepada insan batin, atau Allah Subhanahu wa ta'ala adalah nyawa kepada manusia rohani. Perkaitan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan manusia bukanlah hubungan secara langsung dalam nyata atau gaib. Dia bukan hubungan seperti kulit dengan daging atau roh dengan jasad. Dia juga tidak seperti hubungan roh dengan roh.
Tuhan mengatakan roh adalah urusan Tuhan. Kedudukan insan batin, roh atau rohani, hanyalah seperti kedudukan urusan Tuhan, bukan tubuh kepada Tuhan, bukan bekas yang mengalir di dalamnya sifat atau bakat Tuhan. Apa saja yang selain Tuhan adalah ciptaan Tuhan, bukan Tuhan. Kelatifan diri batin, roh atau rohani, menyebabkan mudah timbul sangkaan yang menyamakan dengan Tuhan atau memperhubungkannya secara langsung dengan Tuhan. Ketahuilah olehmu, bunyi seruling bukanlah bunyi suara orang yang meniup seruling. Seruling menjadi hijab yang menceritakan bahwa ada orang yang meniup seruling. Suara seruling membawa perutusan daripada peniupnya. Suara seruling membawa kehadiran peniupnya. Kehadiran tersebut adalah rahasia peniup seruling dan rahasia seruling itu sendiri. Orang arif mengenali peniup seruling dengan mendengar suara seruling. Orang arif juga mengenali jenis seruling melalui bunyinya. Perkenalan itu menjadi mungkin karena di antara peniup seruling dan seruling ada rahasia atau kehadiran yang bercerita. Rahasia atau kehadiran itulah hubungan di antara peniup seruling dengan seruling dan bunyi seruling. Hubungan Tuhan dengan insan batin, roh atau rohani, lebih unik daripada hubungan peniup seruling dan bunyi seruling. Hadrat atau kehadiran Tuhan atau rahasia Tuhan lebih unik daripada kehadiran peniup seruling. Hadrat Tuhan dirasai oleh batin manusia dalam suasana tiada berhuruf, tiada bersuara, tiada berupa, dan tiada upaya untuk menceritakannya. Sebab itulah suasana tersebut menjadi rahasia di antara Tuhan dan insan batin. Insan batin itu dinamakan insan sirullah, insan rahasia Allah subhanahu wa ta'ala. Dia bermaksud insan diberi keupayaan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menanggung hadratnya, rahasianya, amanahnya, dan nurnya. Apa juga istilah yang digunakan, dia membawa maksud yang sama, yaitu keadaan Tuhan yang berkaitan dengannya dinamakan urusan Tuhan. Roh sebagai ciptaan Tuhan yang paling unik, istimewa, dan luar biasa. Dalam keadaan keasliannya yang murni, berfungsi sebagai perutusan yang membawa urusan Tuhan. Matlamat perjalanan manusia rohani adalah kembali kepada kedudukannya yang asal, yang bertaraf urusan Tuhan. Manusia rohani yang kembali kepada taraf urusan Tuhan, itulah yang benar-benar mengenali Tuhan.